Madam, misie, bonswar. Bienveni dan laktialite sa samdi la. Pravind Jugnauth finn lans enn lapel a Grann Bretagn pou ki li aksepte desizion Lakour Internasional de Zistis ek rezolision Lasanble Zeneral l'ONU lor dosie Chagos. Apartir le 1er oktob, boukou mezir saniter pe asoupli, me sertin landrwa pou touzour res ferme ou akse pou bien limite. Le 25 septam mark Lazourne Mondial bann dimoun sourd, lokazion pou sansibiliz piblik kont bann tabou ki touzour existe konsernan sa andikap la. E deor, rankont Joe Biden ek so bann alie pou konsolid so stratezi dan Indo-Pasifik. Premie Minis deplore ki plis ki 2 an apre desizion Lakour Internasional de Zistis lor Chagos, Rwayom Ini pa finn pran okenn aksion. Pravind Jugnauth ti pe intervenir yer swar dan 76e sesion Lasanble Zeneral Nasion Zini. Alor ki sef gouvernman finn salie bann pei ki soutenir koz morisienn pou so dekolonizasion konple, Pravind Jugnauth finn lans enn lapel Lagrann Bretagn pou ki li aksepte desizion Lakour Internasional de Zistis, ainsi ki rezolision Lasanble Zeneral l'ONU. Anmemtan, li finn reiter langazman Moris pou ki Lamerik kontigne oper so baz militer dan Diego Garcia. Dan so intervansion, Premie Minis finn osi koz lor linpak COVID-19 ek linportans desantraliz prodiksion vaksin dan lintere popilasion atraver lemond. Megan Ponapanaiken. President of the General Assembly. Se enn tipe apre 9 er aswar yer ki Premie Minis finn adres so mesaz a 76e sesion Lasanble Zeneral Nasion Zini dan New York. Pravind Jugnauth deplor lefe ki Rwayom Ini pa finn pran okenn mezir plis ki 2 an apre desizion Lakour Internasional Lazistis lor eksizion ilegal Chagos depi teritwar Moris. Enn desizion ki finn osi fer lobze enn rezolision Lasanble Zeneral l'ONU. Premie Minis dir ki Lasanm Spesial ITLOS, swa Tribinal Internasional Drwa de Lamer, finn trouve an zanvie dernie ki desizion Lakour Internasional ti ena enn lefe kontregnan ek ki pa kapav ena okenn kontestasion lezitim lor souvrennte Moris lor Chagos. Premie Minis finn osi koz lor volonte Moris met an ev enn program pou reinstal bann dimoun dorizinn chagosienn ki'nn derasine depi zot lil natal. I express, on behalf of the government and people of Mauritius, and in particular, the Mauritians of Chagossian origin, our sincere gratitude to all the countries that have been supporting us in completing our decolonization, and we appeal to the colonial power to comply with the rulings of the international courts and the resolutions of the General Assembly. Compliance with international law is the responsibility of all law-abiding states. Mr. President, I would like to reiterate the commitment of Mauritius to ensuring the continued operation of the defence facility in Diego Garcia. Mauritius considered the facility vital to the maintenance of international peace and security in the Indo-Pacific region and to efforts to combat terrorism, piracy, and the illicit trafficking of drugs and persons. In this regard, Mauritius, as sovereign over the Chagos Archipelago, which includes Diego Garcia, stands ready to enter into a long-term agreement with the United States in respect of Diego Garcia. Par ayer, Pravind Jugnauth not avek satisfaksion ki bann lazans spesialize l'ONU, kouma Linion Postal Iniversel, finn met an pratik rezolision Lasanble Zeneral. Konsernan Tromelin, li pe apel a rezolision rapid litiz la. Koumansman so intervansion, sef gouvernman finn koz lor linpak pandemi COVID-19. Li dir ki pou boukou pei, se enn veritab defi gagn akse a bann vaksin ek ki zot distribision inekitab pe les plizier milion dimoun vilnerab a viris la. We should strive towards producing more vaccines more rapidly and decentralize their production to cater for the needs of the people around the globe. Multilateral facilities such as the COVAX should be fully funded and empowered to redistribute surplus vaccine doses. Necessary technology and resources should be shared with developing countries, including SIDS like Mauritius, to enable the rollout of vaccines for faster return to normalcy. Mr. President, one sector which has thrived during the pandemic relates to infodemics and criminal activities in cyberspace. This has to be addressed globally. We support the elaboration of an international convention on countering the use of information and communications technologies for criminal purposes. Egalman evoke promosion bann drwa imin, bann lefe sanzman klimatik, prosin some COP26 ek akselerasion prosesis reform Konsey Sekirite. Pravind Jugnauth swete ki Lafrik ek bann ti leta insiler an devlopman siez lor sa konsey la. Ou finn aprann li yer, apartir le 1er oktob, enn maximum 100 dimoun pou kapav al dan lie de kilt, ainsi ki dan bann levennman sosio-kiltirel, bann maryaz ek fineray. Pou gagn akse, bizin fer vaksinasion. Bann lasal spor pou osi kapav akeyir bann Morisien vaksine, biensir, dan respe protokol saniter. Reprezantan bann lasosiasion sosio-kiltirel dir ki sa bann mezir la finn pran a enn moman inportan, sirtou dan kad bann evennman relizie ki pou selebre dan bann semenn ki pe vini. Nitoucha Dia. Bann lie de kilt pou kapav akeyir enn maximum 100 personn apartir 1er oktob. Sa bann nouvo mezir la finn anonse a enn moman propis, selon bann reprezantan bann asosiasion sosio-kiltirel. Nou remersi gouvernman pou so inisiativ ki finn pran. E pou nou, se enn gran zafer parski le 7 oktob, nou pe koumans Durga Puja. E kouma nou fini Durga Puja, nou pou ena Diwali. Kouma Diwali fini, nou pou ena Ganga Snan. Savedir nou pou ena plizier fet indou ki pe vini enn deryer lot. E nou dir tou nou bann devo ki pran bann prekosion dapre protokol saniter. Les nouvelles mesures viennent nous soulager. Nous approchons une période où nous avons beaucoup de célébrations d'enfants, de confirmations. Au niveau des églises, nous allons marquer sur les bancs les places qui ne sont pas réservées pour que les personnes s'asseyent. Bann lapriyer ek bann levennman kiltirel pou fer avek enn pli gran nonb personn, me bizin respekte protokol saniter. Pou vandredi, kouma nou ti adopte enn sistem de plizier sesion, alor nou pou gard li dan mem fason, seki nou fer bann sesion de 100, 100 personn. Alor koumsa, vandredi, maximum dimoun gagn zot lapriyer, pe gagn fasilite pou gagn vaksin a Lil Moris, li bon pou nou prop proteksion e nou proteksion nou lafami, nou et vaksine. Aujourd'hui, nous célébrons le deuxième semaine de Purattasi. Kan nou pe dir le 100 personnes, nou akeyir favorableman sa desizion la, me mem 100 dimoun, nou pou touzour respe le kondision saniter. Bann lasal spor pou kapav akeyir bann Morisien apartir 1er oktob. Lakse dan bann sant kominoter ek bann sant zenes pou osi otorize dan respe bann konsign saniter. Enn maximum 100 personn pou kapav rasanble pou bann maryaz ek bann fineray. Par kont, bann mezir ki anplas o nivo bann bazar res parey. Si apartir le 1er oktob, sertin aktivite pou koumans otorize, lezot pou res interdi. Se leka pou bann diskotek ki pou res ferme ek lekours ipik pou kontigne fer a wi klo. Par kont, bann Morisien pou kapav al piknike lor laplaz. Silvana Parimaman. Rido bese, prozekter ki finn tegn bann sal obskir zame pa ti osi bien port zot nom. Fas a lapandemi, bann sinema inn res ferme pandan plis ki 6 mwa. Me biento pou retrouv le plezir du grand écran, setadir de lot vandredi. Sa reouvertir la, li pe fer dapre enn protokol saniter strik, zis enn sez lor de pou kapav okipe ek aerasion li rekomande. Mem avek 50 %, nou panse nou pou kapav, kouma dir, koumans respire. Isi ti enn plas ki bien ge kan sinema opere. Donk, nou pe atann ki pou ena enn bon response. E pou koumanse, petet nou pou ena Fast and Furious 9. E kote Bollywood, nou pou ena Chehre e Bell Bottom. Ant sak diferan klian pou ena enn siez vid. E nou pou fer li respekte tre strikteman. Tou nou staff deza vaksine. Vaksinasion pou osi obligatwar pou tou dimoun ki travay dan sinema. Enn nonb maximum dimoun ki kapav admet pou bizin afise a lantre. Vaksinasion ek distansiasion sosial rekomande. Mem kondision aplik pou bann teat. Dan de trwa zour, bann Morisien pou kapav osi retrouv enn zot bann lezot aktivite prefere, piknike lor laplaz. Me la, ena enn maximum 30 dimoun par group ki pou bizin respekte. Mo kontan naze, mo kontan zwe dan disab, mo bien kontan lamer. Kan gagn inpe fami, inpe dimoun swa lor laplaz, kapav travay enn tipe pli bien, kouma dir. Nou tou Morisien, nou kontan laplaz, parski nou lil antoure ek lamer. Kan vinn laplaz, nou kapav profite ant kamarad, fami, tousala. Pena okenn restriksion par rapor a bann restoran, food court ek fast food, me isi osi bann lotorite konsey vaksinasion, distans sosial ek aerasion. Bar, kazino ek gaming houses, zot osi zot pou kapav akeyir san restriksion bann klian, me zis bann adilt. Bann staff, zot, zot pou bizin vaksine. Bann responsab pou bizin osi asire ki ena distans sosial ek enn bon aerasion. Le desizion anonse par gouvernman, lekours pou kontigne tenir a wi klo, kanta bann diskotek, zot pou res ferme. E dan enn kominike minister Lasante azordi, tanto nou aprann ki finn gagn 117 nouvo ka pozitif san sintom de COVID-19 ek senk dimoun finn admet dan ENT. Nou koz lor vaksinasion asterla, ziska le 24 septam, setadir yer, plis ki 793 000 dimoun dan Moris e plis ki 20 000 dan Rodrig ti fini fer zot vaksin konple kont COVID-19. Anmemtan, finn koumans fer trwaziem doz vaksin Sinopharm. Bann ki ena mwins ki 18 an, zot pou vaksine apartir le 28 septam. Daniel Haiti. Bann lotorite pe fer tou pou iminiz davantaz popilasion kont koronaviris. Bann dimoun ki'nn tom malad oubien ki vilnerab pran konsians linportans vaksinasion. Bien neseser pou fer vaksin, pou meyer lasante, e plis, ou pa pou pas dan mem staz ki mwa mo'nn pase. E mo sagrin, mo pa ti resi fer so vaksin dan ler. Mo pou set enn priorite pou donn li so vaksin. Tou bann personn vilnerab, bann ki ena diabet, tansion, bann seki malad, mo prefer zot vini pou res an bonn sante e pou lapopilasion osi. Vaksin la, li inportan ki tou bann dimoun zot fer sa, sirtou bann vie dimoun. Vaksin, se enn zafer inportan pou mwa, pou mo fami ek pou tou dimoun. Mem trwaziem vaksin, mem katriem pou vini, bizin fer li. Nou bizin protez noumem. Parmi 146 dimoun ki ti pozitif a COVID-19 e ki'nn desede depi mars pase, lamwatie ti fek fer deziem doz vaksin. Parmi zot, 65 finn mor direkteman avek sa maladi la, 52 pa ti vaksine. Depi le 5 mars dernie, nou ena 65 dese ki li lakoz COVID. E ladan, parmi sa 65 la, se 12 ti vaksine, fully vaccinated, vedir zot ti fer zot vaksin konpletman. Enn ladan ti fer enn sel doz vaksin, epi ena 52 pasian ki pa ti vaksine ditou. Kanpagn vaksinasion pou bann mwins ki 18 an pou lanse le 28 septam prosin. Li pou konsern plis ki 38 000 zenn. Program pou trwaziem doz lezot vaksin, li an preparasion. Epi, mem si ou vaksine, pa bliye met ou mask, gard distansiasion fizik ek lav ou lame oubien dezinfekte souvan. Nou koz asterla lor kes Saint-Louis. Zedi, ICAC finn aret enn dimoun inportan dan kad so lanket lor alegasion podvin, se profeser Soileh Kasenally, ansien minis lenerzi. Enn lot linformasion inportan ki finn resortir sa semenn la, se ki bann anketer ICAC pe soupsone ki konpagni Padco finn donn anviron 200 milion roupi bribe pou gagn bann kontra. Sa semenn la, ICAC finn aret kat dimoun dan sa kes la. Nou propoz ou enn rapel bann levennman. Se pandan enn perkizision dan lakaz Soileh Kasenally 6 mwa de sela ki bann anketer Komision Antikoripsion finn tom lor bann dokiman konfidansiel ainsi ki bann Cabinet Papers dan sekter energetik. Apre analiz, bann anketer finn dekouver ki ansien minis lenerzi ti pe anvway bann dokiman ki ti ena bann linformasion konfidansiel a firm danwa Burmester and Wain Scandinavian Contractor, BWSC. E an retour, Soileh Kasenally finn benefisie de bann biye avion de lapar de BWSC ek 500 000 roupi de konpagni Padco. Sa semenn la, ICAC finn fer kat arestasion dan kes Saint-Louis, setadir Patrice Leung Lam Hing, ex-finance manager Padco, Kemraj Moodjee, ex-kontab sa konpagni la, Soileh Kasenally, ex-minis lenerzi, ek Amrit Singh Rajarai, ansien prezidan komite teknik de Central Procurement Board. Nou rapel ki avan sa, Alain Hau Tin Vun, direkter konpagni Padco, ti deza arete dan sa kes la. An paralel, bann anketer ICAC pe soupsone ki konpagni Patco finn distribie anviron 200 milion roupi an giz podvin pou gagn bann kontra. Bann fonksioner ek bann anplwaye CEB pou kapav konvoke biento dan loko ICAC. Parey kouma sak samdi, lekip Citizen Support Unit ti o randevou ant 9er ziska 10er gramatin lor Kool FM pou lemision Ansam ek CSU. Finn koz lor linportans infrastriktir piblik pou devlopman ekonomik. Bann invite ki ti an studio finn donn bann eklersisman lor bann pli gro proze NDU pou diminie risk inondasion dan pei. Nazia Kolachan. Kifer infrastriktir piblik li esansiel pou devlopman ekonomik, se tem propoze dan emision CSU zordi. Bann invite lor plato Kool FM finn koz lor bann proze infrastriktir NDU swit a bann doleans piblik konsernan inondasion. Gouvernman met enn bidze de 11,7 miliar pou le prosin 3 an. Nou deza ena 60 proze ki nou idantifie. Nou pe rekrit bann inzenier, bann profesionel dan idrolozi, kot nou kapav donn enn sipor adisionel. Kan bann bezwin inn sanze, lorganizasion inn bizin kapav adapte li. Inisialman, se konpran, zwenn bann dimoun, kone ki zot bann problem ete, par laswit travay ek bann lotorite pou kapav trouv bann solision. Direksion Rezidans Loiseau, lekip Nou Zenes Nou Lafors finn mobilize pou sansibiliz bann zenn lor prezervasion lanvironnman. Enn inisiativ gouvernman an kolaborasion avek National Youth Environment Council. Lekip Citizen Support Unit finn vinn dan Site Loiseau, zisteman, pou donn plis de vizibilite sir seki bann zenn pe fer dan sa rezion la. Kot nou amenn bann zenn pou vinn dan zot kominote, pou netwaye, pou pintire, pou anbelir, pou plante. E se la kot nou panse ki nou pou gagn enn batay kont bann problem, bann fleo sosio. Semenn prosenn, lekip Nou Zenes Nou Lafors pe donn randevou dan Sant de Zenes, Rezidans La Cure. Le 25 septam mark Lazourne Mondial bann dimoun ki sourd, lokazion pou koz lor aksesibilite, lang de sign ek lalit kont tou tip diskriminasion kont bann dimoun ki ena sa andikap la. Mesaz mondial pou sa zourne la, se evre pou enn lemond pli inklizif anver sa bann dimoun la. Willy Naomva, Usha Mossay. Kanpagn de sansibilizasion pou enn rekonesans lang de sign e bann drwa fondamantal de bann personn soufran de surdite, se lobzektif de Society for the Welfare of the Deaf. Lasosiasion finn kree enn platform spesial atraver Facebook. Sa nou dir ledrwa, se ledrwa lingwistik sirtou de sa bann personn sourd la. Nou, o nivo de Society for Welfare of the Deaf, nou devlop enn platform Facebook kot tou bann zenn sourd, bann adolesan, bann zenn, zot inn gagn akse atraver sa Facebook platform la e ki ziska azordi, atraver sa Facebook platform la, zot okouran de tou seki se pas. Kanta Lasosiasion pou la proteksion de drwa de andikape, so bann dirizan ti reini so bann manb e bann reprezantan de diferan ONG pou partaz enn mesaz bien inportan. Se pou briz bann tabou anver bann sourd. Se pou kree awareness kont diskriminasion e inzistis ki enn personn andikape fer fas dan lasosiete. E nou, nou anvi ki nou tou, malgre nou andikap, nou viv enn lavi normal, malgre nou diferans, nou enn imin, nou anvi ki bann lezot dimoun kone ki malgre nou andikap, nou kapav fer kiksoz. Tem sa lane la, se selebre kominote de sour, e dan sa optik la, lasosiasion finn remet enn memorandom a Deputy Speaker Zahid Nazurally e Depite Stephanie Anquetil. Se enn dokiman avek bann propozision pou enn mond pli inklisif. Se avek boukou lapenn ki nou finn aprann lamor Kishore Chuttoo, ansien responsab lekipman tournaz dan MBC. Li ti ena 61 an e li ti fer plis ki 30 an servis dan stasion nasional. Se demin ki pou ena so fineray, konvwa mortwer pou sorti lari Blondeau Rose-Hill, 10h30 gramatin pou al krematwar Trianon. MBC prezant so sinpati a bann fami an dey. Deor, bann dirizan Lamerik, Zapon, Lind ek Lostrali finn promet pou travay pou enn rezion Indo-Pasifik lib e kouver. Sete a lokazion zot premie some an personn kot zot finn prezant enn front ini. Zot dir ki ansam zot defann leta de drwa, liberte navigasion, rezolision pasifik bann konfli, bann valer demokratik ek lintegrite teritorial bann leta. E nou get enn nouvel letan aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou mi kouver an zeneral, sof enn ti lapli dan lest, lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek 20 a 22 degre lor lakot. Donk, tanperatir minimal pou li varye ant 21 ek 24 degre lor plato santral ek 26 a 28 degre lor litoral. Mare pou ot demin, 3h01 ek 14h48, li pou bas 20h44 ek demin, 8h36. Soley pou leve demin, 5h55, pou li al kouse demin, 18h07. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.